Helo, grŵp 2 a croeso mawr i'ch Precision Teaching gwers chi. Gobeithio fydych chi gyd yn cadw'n saff ac i gyd yn gadw'n diogel. Fi jyst i wneud y Precision Teaching ma i chi, jyst i sicrhau, fi'n gwybod rydych chi'n ffindio'r Cymraeg yn anodd. Felly jyst i sicrhau rydyn ni gyd yn darllen y geiriau'n gywir, dyn ni gyd yn deall y reolau. Allai gweld un reol fan hyn, yr oi troed. Mae yna reol ai dail hefyd ac mae yna cwbl o geiriau gyda synnau dwbl. So fi jyst moyn sicrhau bod chi gyd yn darllen nhw'n gywir a jyst i helpu chi, really. OK, cowks? So os dyn ni'n barod, os ydych chi eisiau hefyd, fe gewch chi dilyn gyda Peter Pointer chi. Right, 1, 2, 3, bant ni. So, a, ll, an, allan. Okay? So, fanna, llew. Lliw, llawn, okay? Allan, okay? Gair nesaf yw oi, okay? Fel sydd yn sydd, dydd, bydd, okay? Mae'r o a e pryd maen nhw gyda'n gilydd, dyn ni'n gwybod o'r reol am hyn, oi troed, okay? Pryd mae o a e yn dod gyda'n gilydd, maen nhw'n neud y sŵn oi, okay? So, oi, roedd, okay? Gair nesaf ni yw wg, drwg, okay? Gair nesaf, sŵn dwbl fan hyn, okay? Fel yn chwech, neu moch, okay? A, os, achos, okay? Gair nesaf yn awr, nawr, okay? I, a, wn, iawn. Os, dros. Okay, so rha fan hyn fel yn rhedeg. A i fel yn ai dail. So rhaid, rhaid. Okay? So ti'n nôl i dechrau fan hyn nawr. So fi jyst yn mynd i darllen trwy'r gweddill. So iawn, allan, drwg, rhaid, achos, nawr, dros. Okay? Dyma'r un tricky, roedd. Okay? Oedd, roedd. Drwg, iawn, rhaid, nawr, allan, achos, roedd a dros. Okay? Fi'n gobeithio bod yr fideo yma wedi helpu chi tipyn bach. Cofiwch os oes gyda chi unrhyw cwestiynau, rhowch wybod i Miss Cemri neu lle a dojo, newch cysylltu gyda fi ar grŵp hub ni. Okay? Bye guys, bye!